Latum ke Diphu railway station si auto chevek mati di, ajo si chevek de. Amat latum abang ke auto ihum si vang de, akhilo pen. Tong ke vang de lapen na vang de, amat imek lang chekeng ke hilo. Amat latum dak along si jui ra lo, railway station along si jui ra lo. Amat itum ma arun jun nalo bongso daim ke pulo, thak thek nang, nangje vang de. Anke latum tu si dura dura adap pangthang apor abang ke, alangtum aphan bang hala keponji atum bang vanglo banghini. Alangtum ta train pen si vangthu. Guwahati pen train vang sunu latum ke dang hong prong lo, latum ke laphan kepon latum aphan. Amat itum arjudunlo, emek lang si ke pi hala kepon atum aphan bang. Anke latum aphan arjudunlo, latum thang nangthakthe. Itum aphan si nangputhulo, latum pen chingkiri, latum ke meme monit, eno o. Meyok na chingkiri ban thang ban chingki longle. Amat si ke aphi makan chingda dot thu hilari, pipon lo ke palam lo. La pen ke bang asomar atum ke bang phone do ke, latum ke non hedat asomar lang, abang bipipik lang. Thang na chine, udam rup de Guwahati de theklong pin lang bon. Sitame halatum si nangkangthum si vanglo, jail kan keponpo. Amat halatum mek lang chikeng ke-ong amatsi nelitum abang ke ladak KSA abang aphan inform si, amat ladak si itum auto nangthap rum amatsi dak van. Lake latum abang ke ajo baji 2 along si vang, auto pen. Auto hum thot baji 2 vanglo, la bangpho asomar abang ke. Latum ai laklo si pathe-anglo. Hi kejui, hi kejui pathe-anglo. Sitame hala latum aphan keponvek abang ke, latum adap khangkhang along ansi kevang. Abang ke hala parok abang ke arta hala abang ke arta dolo de, arta abang ke ne pudam mate lake directly kani putek tidak le, sitame arta dolo la abang ke. Kom se kom 35 pan abang ke dopo. 35, 40 la songbong dopo. Anke hala, anke pinso so along dodun abang ke la abang arta kom lang. La abang ke ne 25 along mahi dolang. Anke laso arlo inut kami pidang dothulang hala abang ke arta kom la ta. Ini 20, 25 la songbong dolang. Latum la-an bangpho lo, latum bangpho lo. Latum ke kedunvek atum bang bangpho dolo. Anpen halatum kevang atum bang, kepon atum bang bangthom dolo. Arta pinang, ekdom ningkan 15, 16 lason nangsi la. La-an ta avelang bon. Udamlo pulo tangte. Ningkan 13, ningkan 14 lasonsi dolang. Bipikpik lang asomar ta. Kecharli ta class 9, class 10 pen kong avelang. Santo. Itum abang ke sopinso inut do, anke so-arlo banghini do. La. Inut ke parok, inut ke Karbipi. Latum hadak si kedotang aban lo tong ho, latum si nangkangthum latum aphan. Latum aphan ta mane bhara kite kan khorcha morcha ta alangtum si mane barponpo, ya si kangthum vang latum aphan. Abang ke inut ke pinso, inut abang ke arloso parok. Anke inut Karbipi dolang. Abang ke thom. Lake po? Guwahati. Komat lo, komat lo pen ke? Ritika. Ritika Rongpi. Hadak kopilo jida na tum tum mate kopi akam kan pon? Tadi parlor akam yen lang gitu. La aphrang te lason ponpon ma solution. হয়, ছোৱালীটো মোৰ চিনাকি নহয়, বিয়াৰ চিনাকি হয় সিহঁতে। তাইৰ লগতে কণ্টেক্ট কৰি আহিছোঁ। কি কাম ছাৰ? বিয়াকতো মই 8000কে দি আছোঁ, সিহঁতক মই 6000কে দি দিছোঁ। বিয়ায়ে কথা পাতিছিলোঁ। নাই, নাই, আগতে এনেকুৱা নাই। মোৰ দোকান পল্টন বজাৰ। তাই গাৰ্জেনৰ লগত কথা পাতি কিনে আনিছিলোঁ। বিয়াই আনিছিলোঁ কথা পাতি। এজনীৰ মাকৰ লগত মই কথা পাতিছিলোঁ। আনিব দিছে। Pini langdamlo te manghumeme lo, abatai batai lason ke phonang ke dopiklo. Lapen ke dak abang ke jongsi pini langdamlo te bangpho arloso atum ata ta ajo nang, lapen ke alanglitum je kecharli pen danglok, lapen ke je kaprek alam le alam ke thek ta kali. So dak abang ke pini la auto kevek atum driver atum hotel atum choro lo, alangtum jone pen chorok tok pensi pini abang ke alangtum abang ke ada safe lo pusi pu nangkok ko he, people lo dak pen jongsi pondetlo pu hadak abang kopi tong tuli pone. Labang ta manghumeme. Lapen ke dak api apo atum anta labang ke alangtum responsibility thepik dak abang ke. Lasi kopi ma kopisi keklem ba konat ma kedam labang ke alangtum abang ke api apo atum anta lake chikhan nangji. Lasi pini non abangke la ilitum abangke lo ateng pensi dak abangke kangsai aphan nanglitum aphan hanglo he. Lasi ilitum Kadva asong pen lapen ke JSA koi pen abangke ala hala kepon-et atum aphan abangke la. Pimar atum pinan dak ahokpet abangke inut abangphu Tulsiram pu, Tulsi Rongpipi pu alangli ke PDP arong asor lo, Kania Bey arong asor pulo. Lapen alangli ke kam choklemdun Guwahati Paltan Bazar, Parcel Gate along duty, haladak pulat alongsi kam keklemdun pulo. Lapen alangli along dak kam keklemdun along alangli ta ahemphu sitame nangchetongdun Muncheppi pulo. Lasi neli kepachini kangtung abangke Karbi Anglong arat aphan abangke akulat amen abangke, akulat amen abangke lake Guwahati abangsi alanglitum aphan kepon MJ Unisex Expo Parlour and Salon pu adukan alongsi Tulsi Rongpipi abang keklemlo. Lasi haladak pen alanglitum Munchetri pen amalik pen dangsi ilitum Karbi Anglong arta kejumhek mate, komane ke 15 bosor, komane ke 16, komane ke 17, komane ke 18, lason arloso so arlo bangpho aphan Kania Bey arong asor aphansi chingki chethansi alanglitum komane atum ke kecharli under matric dolo, komane atum ke class 9, komane atum ne ke class 8 lason abang ta do. Lasi latum aphan rong asor aphan api apo atum aphan chingki kepin pen alangli Tulsi Rongpipi chingki joi pensi alanglitum aphan bangpho ilitum Karbipi so arlo bongmum atum aphan keponji abangke lake ilitum matha dam nangji. Pi apotlo pulote haladak kepon nangji pulote haladak abangke ilitum dak pen pondetlo pulote alanglitum aphan kopilo alanglitum kethek. Alanglitum Okhomia alam le kethek lang ma, mate English tong kethek lang ma, Karbi anta jene tene ilitum aphan nangkachingki, Karbi anta kachingki, nangkachingki nangchethan nangkatherak asonsi do. Lasi lapuson angbong nelitum pedap neli thu thelang je baji 4 ra chitim apor neli ta mek tang pra inut auto ilitum Karbi atumsi dak auto kevek atumsi station along, railway station along neliphan phone nang call si je sir, alanglitum aphan ke non Guwahati keponpo, lasi alanglitum aphan kopilo nelitum nepdun cheklo, arjulo, lasi kopilo keklemji pu neliphan nangpulo, amatsi neli abang thaklo, non amat nangtum nep ra nelitum KSA Lumding Road achai hem along pon lapmoi pusi lasi dak vanlo, lasi laso ateng pensi nelitum nep ingnangdunsi, chingki chethandunsi pini abangke alanglitum aphan la kehangvek abangpi aphan mate Munchetri lapen Tulsi Rongpipi aphan abangke nelitum aron ateng pen, ilitum aron ateng pensi pangsaisi nelitum hatek mate hem kangsam abangke lake dengpo. Lasi neli jasemet pet Karbi Anglong charli asong ahin pen Karbi Anglong arat aphan a parents buji atum aphan neli kachiningri kangtung, kachiningriji abangke mate klardak alamthe kepiji abangke nanglitum kopi apotlo, ilitum isopo mate isopi atum aphan nanglitum chelang thekthedetlo ma? Mate alanglitum lapuson dak Guwahati pen lun plot dak akhai no kam choklem dam aretlo pulote komatlo hadak adai kedoji ke? Komatsi adai kachenpo? Lake api apo pen chenglok lake Karbi Anglong arat, Karbi Anglong aso pusi lake nongno juno pobo. Lasi neli kipudang abangke api apo atum, neli non dak pherangke mate social media hoi along pachini kangtung abangke nanglitum yongdung a Karbi atum, komane ke class 8, komane ke class 9 charlipo, iribo atum pinan dak akai mate a-life kaheno dak atum ason do. Lasi lahai atum aphan api apo neli jasemet pet kachiningri abangke nanglitum chepare tha, chelang tha, nelitum sitame, nelitum ta langdunver un-e, nelitum ta nepdunver un-e. Jongsi nanglitum lapuson jongsi nanglitum osomar aphan kepamesenji aphan pulo tangte nanglitum si nangke api apo alongsi adai do pusi neli chihek pen nanglitum Karbi Anglong arat do-an solang do atok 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 ano kedo Karbi arat do-an aphan ta neli dak pachini ponpo. Sitame pini ason son jongsi nelitum alangtum auto driver kachovek atum auto driver atum jongsi thekdun longle pulo tangte labangso bangpho bongmumar atum aphan ke koson ya aba dak akai kasulipo. O dak khai nutong kacho pini latum aphan pupar pudampar alam dak thase dak do latum aphan kechojor re pone. Mate khai no akam do paklem re pone. Mate akimi akam do paklem por are pone. Hala abangke ilitum chinidetlo lasi. Alangtum neli kipudam ya abangke akopai lo pusi pudamji.